Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ayyuhan nas. Pertama-tama geutanyoe pujoe pada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana deungon kudrah, iradah, inayah daripada Allah, geutanyoe malam nyoe ka trok bak malam nyang keu-24 Ramadhan. Meunan cit dalam ibadat-ibadat geutanyoe, terutama dalam geutanyoe meudoa, sebagaimana ka geujanji oleh Nabi keulebihan taraweh bak malam 24, geuteurimong 24 boh doa. Ha, maka talakée bak Allah, beugeuteurimong kheueh ya Allah, ha, doa-doa kamoe nyang bak malam nyoe. Kemudian rahmat dan sejahtera selalu oleh Allah geukirém kepada Nabi geutanyoe, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta seluruh keluarga dan sahabat beliau sekalian. Kemudian dalam kesempatan nyoe, geutanyoe deungoe hadis-hadis Rasulullah dan keulebihan-keulebihan ureuëng-ureuëng nyang awai, dan meunan cit keulebihan-keulebihan geutanyoe nyang tatem ibadat-ibadat lagée ureuëng nyang awai. Antara laén, pertama-tama, azeueb kubu nyoe antara laén diseupet geutanyoe. Nah, lam kubu teumasok azeueb kubu, hana meucih su-eu Mungkar wa Nakir. Ha, pertama-tama diseupet geutanyoe lé kubu. Nyoe seupet kubu nyoe, walaupun aneuëk miet. Nyoe salah saboh daripada azeueb kubu. Teuma aneuëk miet pakon diseupet? Karena ka beupisah ngon mak ka treb. Ha, karena geutanyoe geupeujeuet daripada tanoh, akan tawoe keudeh bak tanoh, kemudian Tuhan peuteungoh singoh lam padang mahsyar. Jadi ka treb hana meurumpok lé, maka nyoe diseupet oleh kubu walaupun aneuëk miet. Keucuali nyang hana diseupet lé kubu, anbiya-anbiya. Dan ateueh anbiya-anbiya nyoe rahmat seujahteura, nyoe nyang hana diseupet lé kubu. Dan meunan cit kana nas nyang hana diseupet lé kubu, Fatimah binti Asad, mak Saidina Ali. Nyan hana diseupet lé kubu. Hana pakon teuk, takalon peue keulebihan gobnyan. Dan meunan cit nyang hana diseupet lé kubu, ureuëng nyang na geutem baca Qulhu, surat Ikhlas lam sakét maté. Jadi meunan sakét-sakét tanyoe beuleu that takheun Qulhu, kadang sakét nyan meunyambong ngon maté. Jadi nyoe, pertama anbiya-anbiya hana diseupet lé kubu, nyang keudua Fatimah binti Asad, mak Saidina Ali, nyang keulhée ureuëng-ureuëng nyang tem baca surat Ikhlas ataupun Qulhu lam sakét maté. Teuma pakon meunyoe Nabi hana payah tatanyong lé, pakon Nabi hana diseupet lé kubu? Nyang peureulée tanyong Fatimah binti Asad. Ya, pakon hana diseupet lé kubu nyan? Ya, Fatimah binti Asad nyoe jeuet hana diseupet lé kubu hasil beureukat Nabi. Kiban beureukat Nabi, oleh Nabi watée meuninggal Fatimah binti Asad, karena gobnyan meuninggai lam Islam. Ha, kon lagée Abu Thalib. Abu Thalib kon meuninggai lam Islam. Ha, nyoe watée meuninggai Fatimah binti Asad, oleh Nabi geupeukafan lé Nabi lam bajée kamis Nabi. Geucok bajée Nabi, bajée kamis saboh, ngon nyan geubalot Fatimah binti Asad. Lalu geutron Nabi, geupeutron keudroe Nabi janazah Fatimah lam kubu. Óh lheueh nyan geupeuéh lé Nabi Fatimah lam kubu, lalu geumeudoá lé Nabi. Ha, kareuna meunyoe doá Nabi nyoe ka pasti geuteurimong lé Allah. Ka cukup that syarat. Ha, lalu geumeudoá bunoe lé Nabi keu Fatimah binti Asad, peue geumeudoá? "Allahummarham Fatimah binti Asad, wa wasi' mudkhalaha bihaqqi nabiyyika wal anbiya'il ladzina min qabli." Ha, ya Allah, neubri rahmat keupada Fatimah binti Asad. Wa wasi', dan neupeuluwah, ya Allah, mudkhalaha, teumpat tamong gobnyan keu lam kubu, bihaqqi nabiyyika, deungon hak Nabi droen, wal anbiya, dan nabi-nabi sibeulom ulôn keu Nabi. Ha, nyoe ban doá Nabi. Kareuna nyoe, ha, kareuna watée Nabi takalon, watée lheueh meuninggai chik gobnyan, geucok uléh Abu Thalib. Ha, geucok lé Abu Thalib, geujaga-jaga lé Abu Thalib, hanjeuet teupéh ma angén Abu Thalib keu Nabi, dan peurumoh Abu Thalib keu mak Saidina Ali, ureuëng tagumbu keu Nabi. Jadi Nabi han ék balah jasa lé, maka jih watée meuninggai, kareuna meuninggai lam iman. Ha, geupeutron keudroe lé Nabi, geusuk bajée kamih Nabi, geubalot kafan, keumudian geupeuéh keudroe lam kubu, geumeudoá lé Nabi lom, "Ya Allah, neubri rahmat, ya Allah, keu Fatimah binti Asad, wa wasi', neupeuluwah, ya Allah, teumpat tamong gobnyan lam kubu deungon hak Nabi droen dan anbiya-anbiya alladzi nyang sibeulom ulôn." Jadi nyoe teuseudeugoh, ha, nikmat-nikmat kubu seubeutôi jih geupeuluwah kubu sampai 70 ha. Ya, leba 70 ha, panyang 70 ha, nyoe teumasok dalam nikmat lam kubu. Dan geubuka cit saboh jeundela lam kubu jipeuet angén syeuruga. Dan peunoh bée-bée mangat-mangat harôm-harôm lam kubu, dan geupeujeuet kubu nyoe saboh keubon nibak keubon-keubon syeuruga, dan geupeujeuet cit lam kubu lampu-lampu kandé nyang meucahya-cahya hu lam kubu. Nyoe teumasok dalam nikmat kubu. Ha, memang kubu nyoe awai teumpat nibak teumpat-teumpat akhirat. Jadi, soe-soe nyang ka meuninggai, nyan ka awai gobnyan meuhadapi akhirat. Dan alam kubu nyoe geukheun alam malakut. Ya, soe-soe nyang ka meuninggai, gobnyan ka geuhadapi alam malakut. Jadi, nyoe kheueh, ha, dalam bahaya-bahaya bak kubu bunoe, nyoe kheueh diseupet lé kubu, seulaén geuseu-eu Mungkar wa Nangkir. Teuma bunoe ka lheueh peugah keuleubihan jih, meunyoe ék tabaca surat Ikhlas lam sakét maté, dan meunan cit keuleubihan jih deungon geutanyoe taraweh malam singoh. Jadi, ureuëng taraweh malam nyoe, malam 24 Ramadhan, geuteurimong uléh Allah 24 boh doá. Keumudian malam singoh, malam 25 Ramadhan, ureuëng nyang taraweh malam 25, geuangkat uléh Allah gobnyan azeub kubu. Ha, ka geuangkat, ka geupuwéh azeub kubu. Nyoe deungon keuleubihan taraweh malam singoh. Ha, kareuna tateupeue bunoe, teumasok lam azeub kubu diseupet lé kubu. Ha, nyang meunan takalon Nabi peugah, jadi teumasok meunan nyang peulapang kubu tanyoe ibadat malam singoh, itulah taraweh malam 25 Ramadhan. Seudeukah ikhlas nyoe malam baroe, malam 23 Ramadhan, beujumlah 3.026.000 rupiah. Ha, 3.026.000 rupiah. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.